Асхыс аймаандағы Хызыл Ағбан аал чазы чирде орныхча. Пӱӱнгі кӱнде мында кізі чуртапчатхан тоғыс ла тӱнік. Мындағы чон малнаң айғазып чуртапча. Садығ туразы чоғыл. Орындағы чуртағҷыларға пасха аалларзар парып, ас-тамах аларға килісче. 2014 чылда Хызыл Ағбан республиканың аалларын тилідер программа кирілген. Аны хоостыра пылтыр мындағы кӧп палалығ паза чалғыс чуртапчатхан ағаа-ууҷаларға тура хырын алыстырарға ахча пирілген. Пу аалда андағ полызығның ӱс сӧбіре тузалан халған. Ол санда тӧрт паланың іҷезі Галина Тахтобина. Ағаа пічіктер хоостыра хай пірсі сидіксіністер урунғаннар. Проблема меге тура нимес, а пастағы пычағымның регистрация чох полған, вот. И анаң через суд кічіг оолғыма пастырыбысханнар. Пастырыбысхам мин аны. И анаң решать полыбысханнар комиссия. Галина Тахтобина апсаанаң хада пу тураны 1991 чылда пӱдіріп алған. Пу тусха теере аның хыры тың иргілен парған полған. Че тастығ аалдағы кізінің тоғыс чоғыл. Аны алыстырып аларға кӱс читпес. Мында тізең, кічіг аалдағы чонға хазна полызығ 70 муң салковай пир сыххан. Че аны алып алар ӱчӱн постың холында ол ахчаның 50 проценті поларға кирек. Анаң тураның хыры иділ парза, хазна чурт ээзі хоратхан ахчаны нандыра айландыр пирче. Кӧп палалығ іҷе пу киректің узы-пазына сығып алар оңдай тапхан. Пу материнский капиталдаң 20 тысяч пирілген. А мин ол аны ит салған полғам. Ол материнский капиталның ол наличный ахчаны. Анаң как раз ол ахча килген, и пу программанаң меге пирген. Мин анаң асса парып, оларны сурып, пір саңай ниме тіпсіккем. Хызыл Ағбан аалның чуртағҷылары республикада мындағ программа тоғынчатханына тың ӧрінчелер. Амды иргілен парған тура хырлары наҷылалып, хызыл-кӧк ӧңнернең ырахтанох харахха тасталчалар.